أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله على كل حال. الحمد لله الذي بيده الملك والملكوت. الحمد لله الذي له العزة والجبروت. الحمد لله مقلب الليالي والأيام. الحمد لله مدبر الشهور والأعوام. الحمد لله مقيد الغرة. الحمد لله موجي الثقل. الحمد لله الذي ينبغي لجلال وجهه والعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، أيها الأخوات في الله، أحييكن بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبي على تنو eka alatanu ambeka alatanu au fefe klobenena au ngafu alhamdulillahi rabbil alamin alam ya iratanu akajigini kitabu kono kaso wadan fe matanu folo masami ka jurube jonkana itiseka jurin sara ibe wala ka sayma ala kota itiseka masain sara masami ka nema ka chajenka jonka antiseka be konte wa intaqutu nema sallailatu suha nikiba konte itese Nyedin kele tese kuma tesi fon kele ma alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimu salihat. Allah ibe barkada Allah alhamdulillahi ala kulli halin la hala beka niko kwala ila jarabi bitaso hereba ko niko ala hereba ki bitaso ay herewere ki min ka chanini be jome se kama saba sarasa jome se kama saba ko nyumando amba barkada de akokoni ya barkada kale ba jidi bolo kuni jom ya letanu ko kale barkada kale be munke kale ba jidi wallahi kale ba jidi bolo ala kanke nyumanke lay ala kanke Allah subhanahu wa ta'ala barkada bagay ala kana nyina Allah subhanahu wa ta'ala kan nyumanko ambe mindon anante mindon masai nema chama kaunye masai nyuma ya chama ka onye masai fune sire ya ma akajon masa fune sire ya jon masa Johnny la foulé Johnny sefla bolofla Johnny jurumuto Johnny mi na mbake alala halanti fe makaye avec la ka yafa nyini masaba infe avec la ka yafa oma masami be jon sutua masami be jon wasa la in shakartum lazidannakum ni barkada bajidi masa foi tonda foki barkada foki tanu kini tanu kaka kan bolo flama anko masaba ke ka yafa oma de dogoni bange masami ni tanu kaka hali 600 abe melekil botu be adama den don ninka hali 600 dobe doktor solo ti sayani balo ube sayani balo che hali 600 dobe doktor solo ni ekuyer nyekele supuku dako na be wolo ka jigi nene sigle flep mala nene be ka nyogon la me nene ye dominike nene ye selifana seli Allahu akbar kabira nene be ka fiansa makabla foi tawnina
iko ko do bi le bita so ko rebe ala bolo ayo teme kande anga ala barkada masambi barkada Qur'an tigi ne mana masambi barkada hana madiya ne mana masambi barkada Allah wala qad kharamna bani adam yawm bunya fatabarakallahu ahsanul khaliqin masayi daninge masayi adama din bunya masayi adama din kama wala ka adama din bunya kakla ki jidi ki nye masa bifo hana madiya ne maka masa on bifo al islam ya ne mabaka on bifo anga Mamadou Bachile anema on bifo kan Allah subhanahu wa ta'ala ibe fo ibe barkada tanu bebe segi kelima jalla jalalu ka barkayi ne bon ne badun ni ko fe ambe tanga yini Allah subhanahu wa ta'ala fe kabani dungo toroma ambe tanga yini Allah subhanahu wa ta'ala fe kabo hasidiyama kabo juguyama kabo bensen konyama kabo jie kanuma kabwani dungo ma ni dungo mi bambla kata Allah subhanahu wa ta'ala mi mandayo siraka Allah ambi deli ikan kishi kabo iblisa bolo ikan kishi ka mo ni dungo bolo malem se fe flanyami ni dungo ani shetane wallahi antura ni dungo de bolo wa metoni de la fo mel kelmautu ale bena nga daw kongo kaso iblisa ale kelendo kadnya masir anya ko kake kuma teba on be kan chugubala ni mi komi ma dabla ko doni malmatu kabena be ko ni iblisa ambla domi ka unya bena yele do de nya yele tarabe kaburu dingema uteta da yakini kama glan ne banak nyana glan choko tala koy ne badew na jiena glan to tala ayaw ninkele qad aflaha man zaqaha wa qad khaba man dasaha wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsi oui sense day kele ni ko ki kato ko kibini ndunga bolo jabaru idun tale fleble ikelene inni emin ke sabi ibi kabara sabe ka kenode ni la hawla wala quwwata illa billah ate ni unkari nyoko sawa ngani unyeshi nintigima ate dusukunu nunyeshi duskuntigima anga kela ngani ndunga bwala ka Allah subhanahu wa ta'ala deli ala kambo shetane bolo ne bakansin sini jabaru to barkale sa tigi masani nyana ma tigi masa jahannama tigi ni alijina tigi dafen bella jelen jigi tugu masa Allah masami hakimu masai masami kodo masai masami jabbaru masai masami to al hayyu al qayyum masami to al ahadu al samadu masami hina batigi Allah masami bese kana gelona masami bese datiga ndala kela wanena masami bese soma kandona la masami bese dum so bangana la abese bali majugula masami bese fu nyogon jugula masami bese danga dena masami bese ala kota lala masami bese ka seli farda oke angoye ko ala tamangele masai de bese nyebela dako nyekele jalla jalalu nyensinsini to barkale neba neba de ni bolen ko fe nyensinsini ala toy arrahman arrahim je hina fitini hina banta Allah hina chiene hina minte dube hina minti laba foni mamiye munka watazawadu fa inna khayra zadi taqwa foni mamiye sofana ta ala nyesra sofana niyo de tay gayna faqad faza fawzan azima ite perdi tout talombe Allah jalla jalalu arrahman ad-dunya hey ne badew mu yan kana gele masabanye mu ya tu on de sera ka farajina mu na de sera kan duskun glan kan yeshi duskun tigima mu yan de se hasidi abla lilasa mu yan de se ka bensen kon ya bla mu yan de se ka jugu ya bla mu yon dese ne boka haketo ka jene yabla ne ba mu mednye kono ednye dokera dnye tala ne ba dunya wa mal hayatu dunya illa mata ulu ala innama dunya huwa zullu wa nadam inna darra dunya la hiya hayawat bal tuisiruna al hayata dunya wal akhiratu khayrun wa abqa
mun b'a kɔnɔ duniya tigi ko foyi t'a kɔnɔ k'a bila kana diɲɛ ka lahara sɔrɔ wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun ko ñi daki kan bato de ñi daki ŋaniya ɲɛ ñi daki dusukun gilan fara domaw la fara kolonitigiw la fara somaw la i ɲɛsin ma i tigi de ye ɲɛ hay kɔrɔfɔli bila bɛnsɛn kɔniya bila hay langolo bila ka wali cɛw fitini hay a dunuya foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ k'a bɛ dume ne ba diɲɛ mun bali anw dɛsɛra ka fa diɲɛ de la dɛ dɔnni b'a fara dɔnni t'an kan kalanden ni karamɔgɔ anw kalandenw karamɔgɔ diɲɛ maaw hey hɔrɔn jɔn fonctionnaire mun bɛ baara la min tɛ baara la fɔ ni ala hinɛna maa min na bɛɛ ye dusukun fa la k'i sigi k'a kɛ komi diɲɛ tɛna ban ha diɲɛ n'i ye kun kɔrɔta bi ka diɲɛ lajɛ ummati Muhammad ne Mamadu mantonw de ye wa Mamadu min fatiri ko to ko ummati hali lahara na wulila n'a k'a bɛ sujudu kɛ Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ Mamadu sujudu ti an bi i bɛ mun kɔ b'a fɔ ummati Fatumatu Zahraw ko tɛ Aisha ko tɛ Hasan ko tɛ Husaini ko tɛ Khadijatul Kubra ko tɛ ale min ye ɲɛji cɛ ala ummati na ala kira ko ne manto laban ma bakelo ko ma kele ne be tal janna kono mo keme kono to ni bi kono to meta tasmala ala kira yiseke ka ba sallallahu alaihi wasallam hay dina indeme ni shufe seliye ni kashiye ni kamana gaye ni joroye ka blonji laban mawnya nan du sufa nyena balima ya de manditugo he dunuya jeje hereta kono hayo nyeshi alamasa eni dinya kun kadi munun tara lahara ne ba ma fo na yewa ama karuna nunu yewa ama namuruzo nunu yewa kafiri kana gelo be mimbi huye ji soke ba grika klaka tu da jahannama tasma kami kono hay dugu mana en kala hala fonda la mai kolomba la jiginjigo bala gakor la farma bala la hawla wala quwwata illa billah inya kana daka wale ko sai inya dalin daka ummati Muhammad ayi duskunu nun glansa hanga nye kanu do ya duskuna nye foi de manditugu atobe ka firike kata to ka be ka ke kamana gaye kata domo uchara somo uchara morgana nu uchara je firike ra nyona hanu de yuku nya shidnyama hu be nya shidnyama ya Allah ako hubu dunya wa karahiyatul maut mmanton chama mena halaki je kadu yo wotife ka sa alakama au ka dinya laje ni ala mago be dinya na ala te mu'minu ni di kafiru ma ka bo antota ni ala mago be dinya na ati kafiru 100 milliards la ou be ka kulona ke islamio la billahi ala mago te dinya na aka ka die dimo kama ale bo fe dinya na kono fe kani he malasa villa tigi etage tigi mobli mamba tigi hey bazirishi chamantigi يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا أب ما بفعلك مفانيتكم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين abe fe ala kamunde fon yituko aya befo ka beban hay aya kangarda onye hey ala jon ulube ka yoronda ni munye diete ala jon me ka yoronda ni munye hey ala jon me ka yoronda ni munye wasari ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha was samawati wal ardu uiddatil lil muttaqin ala nyasrani jon me ka tinya ka boli ka yoronda ni baranyumande ani yafa chama nyini ni Allah subhanahu wa ta'ala fe hey ne bakana boli dinyako ni bola ko to be takali ititeme mama boli qui allait lasser aïe mama boli qui allait lasser dunuya
imana girin chogo il aba kabuye imana girin chogo il aba ala nyakora habiti nga fotani yetani duskunata ala kambo bolo ne baw adunya abi hanamadin nege aka duskungla duskuntige ka nya kanu duskuna ala kira ko jiye kanu nyinina ani kafiri ka obe kele mami ko jiye ani kafiri obe ide kele ni jiye kanu te fuyi woloma ede be ke datikenda la kala wala sokono ibi disi goshi dongo do jiye kanu na ba te yoron dale na je moro ko kono da fale kanga jila be shuka du klo kono ni shukula manu buji no wala che bakatala se bana ne ba se ube bande wallahi se ube ba ne ba se ube ba dese dombe na se ube ba ibeke kumi jufa ikasa bebo ifatule ko fe minute bisaba kono fe abebe mine ka nyagami ka bedo nyogona ka dusukunchu kono bara la ka kono bara yele ka kerefe fla ka be nyagami ka bedo nyogona minute bisaba isuma bebo dese bena se ube ba dese donfle dese dombe na neba ida fale nena foka keki ida faka boka to idisi la shukola ba monton kabla ikakasangela kati iditigima neba o dese dombe na adola ubi dafa ko mugula ki nufa ki nyawo flafa ki klofa ka duguma se o faka bolo fa neba ka fini wolo blado la mi ko kibe sakiti sutura kibe to babu bolo barala ko maso disabrima wolo vlado ne fli la ka so ka painke ki nyeda tugu neba dese domfle dese be na dunuya bla anga bla neni e anga bla nyoron fe dese bena kakafuwa tila na kerla pumado beta fono di akasa ka godo mana me uta supporter o de be funfu shu fambela kakafuwa ti kakushi kono ne ba miri kushi ba sirido na ila ne ba ne badu chani muso dem seni ni makoro ba miri hanu aso la ha kuntekne hanu ma dem boto ko nyana do katida kaburu kono aboni na sibiri nyekele ne ba miri ne balma ke be to di nya kono ne balma muso be to di nya kono ibi kamunke ibi kamunfo ibi kamunto ibi kamunke lai la ha jodo ko ala beti nyinga ye munkenye ye muntonye ye munkene ala jati kama ko nga ya faima bi ate ambulo manie balma ke ibi kamunke balma muso ibi kamunke fula saballawa ne balma ke e wali denta katabla sokono ibe bo ni shudugu klate ite do atuma dola ite sra alanye itaka depensi ka de umbe yoli na ne balma ke ibi tuko di nya kono ibi sadondo a ne balma muso e yifu ketu ko ne baw ne badiu ka rendez-vous ta chobul hotel la kati wo fense hotel ko na kera alanyana la ha joto date puma wo ba seria ne baw be to di nya kono on na kesna bambali ka ke kansna gele ka ke hasidiye ka ke juguye ka ke nyenyine ne baw sa mel ke de be ki chudu kono billahi puma de be kla jananjala do be ni joma malmatu ni ne na santan ya antepuma ne na sandu antepuma malmatu asara ka so antepuma ne baw be chugo di nya kono mi fana sare fle kaburu kono ifle dese so kono be se do di fle tumuni tasuma so kono ifle niye nyanga ta gelen so kono ebe mu fo alai ebe chugo di nya kono ebe chugo di kaburu kono sisan munanti sra alanye munanti tubi munanti ya fanyine alafe muyon jajo antigi nyede muyon jajo alabanye tasuma babolo kabo babolo sigara gele babolo mizani pezero ka gele hey ne baw so atutige ro manoko mizani pezero kulangete bataki dioro kulangete barzaki dali iti wili tumado ne bomu ya onjala gele amasabanye sa hey dunuya banta ka desira ka karini dunuya ko ka nyogo ni siri ka nyogo sa dana fu mandi balma mandi sna mandi kansna mandi ka dengolo be blila obe ki juguye la hawla wala quwwata illa billah jiede kadi tuwa jien ko ni tale mandi hera fu ita ko no fudi jomi sirana awanye kaila kera mogade mami srana alanye ne basra alanye ikinya jokwa ne bala ikabo fetona inya jokwa ne bala ikabo mausugola ikabo jelinga hawla dokera sa ne badoma ketaina munkera idusu la fiarawa ala bi zikr la tatma'indul qulub la fiyata yorashifuni mami srana alanye ki duskunya shi duskuntigima la hawla wala quwwata illa billah ate na flow selisa ate wuli ka dugu klafe selu ganenke muso do enwele peut-être abina la me akoma mami kabinye nyeshi dugu klafe selima ntubira jeni baso na sanu basana nyagiri nyika vocal la menye sembo abela jeni na mami foite bi ala mami nja ne bani be dunia fe ala kota kunte amase ala kota lima amase morikandoma amase hasidiama amase juguyama sa ala
kleki jwa ka dala shufe min bi fe abena dima ako mami ni che ka kele bana ako mami nche nkanu bi shufe seli ako mami ndon glana shufe seli ako mami nye papier so le jie herbe kene bi mami ala ni shufe seli kabi ko ko nga bla wallahi ni ka vocalu si mami ne ni mbo jie ka kaninda ala ka shufe seli ke sankele kono ala mago begla mago be fenkele ala bedia abe kasito go me abe kasite ala ne bawo ni be la hafe ni be jie fe ala ko ba jie na ba fla be di ma so fla tigi ala ne bawo mo jonga ko be ala de bolo jo mesi masi ni be jie feke ke ala fe ka toto masabama wallahi summa wallahi ala masai ka bonga kalenima masai kai aka bonga kalenima ayi kale ko ni be ale ni ke ale ala fe ni be gnyefe ke ala fe ka toto ama ite sana ma gnye dima ni ba gnye nyi kunte aba dima di we ba blitega ko ni taki duskuna ali ti sama ala kan bo gnye bulu ala kan ni bo gneka ala kambo dnyebolo ala kambo dnyebolo akuka ilahara kerenkere mo muni lahara labe ite shufe seli chaya ite zikuru chaya ite kwane kalan chaya ite sakatu chaya ite yatimedien do ka santa ika hinola akama yatimedien kele aka sankuru ka tete me wabina ni ka jolidi jeluma kata wallahi ko musodo kera alhamdulillah ya rabbil alamin aba fatua kame bay fatule dondola asigilen ko kone bena munke mbay ginye kono sa ne bay fembe kenyi atara arabu dugula atara yatimedon ta yo yatimedin kelinta atara ni yatimedin ye kala yo ka yatimedin ga sambe sara ka yatimedin loger ka je fembe ke yatimedin ye akone bi tan charge faut ka tan sa domi la hawla wala quwwata illa billah ankla la fade a fini sa na folo ankala nga konyo kongaransi ula folo ibe saka beto neba ibe talaba ala bulu ima foike konya bedo rishila nyado gainala nyado venker bala ngume fade nkeneka foke style sekati jo itiginya ko reda ale de kamawa nye kampla basa ngume fade ndu kono nye etage duru yele nyoronka nye duke mesa bama ko nye nisa ameka waso nyona de ni jie kasoro jon mo be waso nyona ni ala ko de ala bato ala kana ka sahaba nunu me waso nyona de nisra kan ni nafla se nisra kan ni qur'an haya kala jie banaw wallahi ni ala kira kile ka sisa naje nala ka hinete ba mbe jahannam kono teni ma anche ka jakobi jike jala ni baji kaso an bebe tajo ala kile nyako ala be tambe juger ni jugement kile kashikote haminko musoko kale be balimuna shufe ale yida ale wolo basna kanale ma ale ko ala nebe ni beke ka hire ne wolo bala ni ne babe gela o gela la hara ala ka boala wallahi ala ya me ame sakati bo mi na invitation do goyi sumana sakuni wolo basara be mishi saba mishi nani hal ni wajulu kala wole ka ma wole ka wajulu ke ka jisma di mroma wili ka nyona malota yatime dendo fantan dese bato do be luanse do la a desera ka luanse insara ne bo mani mi dama ka shawnya be ala bolo ame ala de lansera ka mununke groupe la den kele fa là-bas mani mama sera ala nya ka cotisation sara beba baraji soro yatime de munun talendo groupe in fait fantam munun tale groupe in fait so munun bena jo ala jati kama kadi fantama mama cotisation sara i jati kibe fara baraji ka lahara wani mama ngani akwala ka hine so ma ba so ma nganga on desero la groupe e fo 27 wallahi be desera ande ko to mo fo nti mata nuko sanu bibolo nti mata nuko war bibolo nti mata nuki ki chikai billahi mbi tanu de ki pesra ala nye ki ala ka barake nti nata mala ne ba nti sra mo ka nyangata nye nti nata mala dukukoloka parce que femi be ala bola te mo bolo ambanga jonfo jonyumante ban munu be groupe ka no yatime de unta ala kusara munu be groupe in kanu ya cotisation sa ala kusa munu be kasa kalo ala ka barka do anu shila wallahi yatime de mi nyaji chara école taina ani yatime de hakeminta kuka école minansa kuka musa ka uke ku do école la kuka sansara ko ala kanu sarake aljanna firdausi no de formane sako kede wallahi ayne kan ni be groupe fo 27 firdausi ani be groupe ka malina ko kan be befo ka be barkada aw male kanu ay ala de kanu aw sona ala min ka makama
ne baw ni sarakati bo yatimede ka hereke ni yoromi shufi anani da yoromi banani yira ala sogola fini jema babe bala babe aljine kono ata yatimede min tade o sigile me bakere fe sogola e akonde ako Allahu akbar ne de akone de ala ka fari shika akukuni ta yatimede min ta ki jona ka musa kauye ka die fembe kai ka san musa ka ta ka kalanta ibora sa yo do ala ne bo nyanga tabela kanambla aljanna kono ko nga sofle ko ndende ya sangadia akomba denj me flikreta ki yatime de minta le de sigile flenkerete akomfle aljanna kono bi ne bani denj man kun chayara ba munu me dugu jukoro dugu kun tina kala ya bema ngombe muna jeli baso to nyini ande muna ya no de wuni kene sigira konyo kene palon na te nyenye fe fa bele melekel mautu bena achika ki nimine kata fari baka kata fari faka yemunge foi wa china te glantukum Allahu akbar kabira wa fen tele mini jon sara gnye kono na beti o sarakatul jariya donne noto foi te gnye mi ko denyuma de bola ala kay sharti kele ne fo denyuma kolon walima ye kolon se dugu dola walima ye misirijo walima ye yatime dendo ta ko kana o fana be kala fo ka to sa be mo kala o fana be mo mi kala fo ka ta la harakene se o baraji te tike noto mumbe gnye kono mumbe gnye kono adoro me anta ke fo ye gnye kono na hada madu ka kali keme nanani bo kalo au ka laje fo 27 ma keme flani bidurduru de be groupe kelinka ni besrana alanye wallahi ki ka war blale chaque les 14 ne ba ambe 5 mali la dinya kono kafiru ti se kake arabu ti se kake ambe fantaw nyeji cheka de ambe koke wallahi funa so amake alajati kama funa ante kasra alanye ambe na koke jie kafiri laba amagote suka warma amagote na se arabu ka warma amagote na se ko doka boko ka kana ndeme aw baya ambe na koke ginye kono mali kono ala be min donc min sara onye ka barka do malla no sababu ye nga on desera kemenani kalola min ba sara ka don ko fe mo amba ufo ka o tare ko fe mo mi aka sansara bara nu chama be ka keno warde bi ambal maslame do alhamdulillah fana be ameriki ambe do kaye ko ala kana shi chaya ayen wela titeme in semaine ka ako malmatu mami nye terrain so safo abe taw nye da terrain ka nya daw ma ala kama aka jo fantawi wa so dok nye terrain fla di senu amena sigi ka jate mine terrain nu mena se ka bara chugomi telia la fantaw be se ka bla kono a warta mbolo de anjigibe ala de kan parce que adama de unte ka so war boma ni ba dini se ka bani warte wallahi soma wallahi malmatuti na uka war ne ba de ala ka besra dina ni ngani ala no ya fo ne kala nyini ala ni ne kumbe du ko bite ni kumbe mobli ko bite wallahi ni ne kumbe jiye ko nte yele moto ka kabuli ne ba kuma de be na ni kumai do fu mo kombe kuma ofeni ala di nyaw tegembine kaw kana nga do aljanna firdausi la ñogon fe mo mi be gien ko aflimate mo mi be ka jie ñini mo mi be ka do ñini mo mi be ka sanga ni dawla ñini nete dawla kadi ala abadi joma dona mi aja sanga kadi ala abadi joma mi aja ni ne kume jie fe ni wari ndo me mba utiliser ka fo ko men sago kala ni kunte moto bolio ni kunte yele moto ka kunte so moto inkan ala barka la mais ala fo mais ala barka da halinte gêné wa tento ne be moto buli ni son diali on contané fone kanu ba mi jonyo ba fama ko mami kibika avion ba kono wa kibika katikati kono wa ngo wala menga katikati sanfe we moto yi tellement ni son diali no parce que ala mana mindi hey niente koy jinte ma fonte mobili fede parce que farantin ka puma ka gele ni ala mobili di madomu bina fo malmatu ap me moto ka kabaye mo akoko mobili ko aflene ko so ande ni ala min di andomi ben wasado la me te ka fo we ni jie kodo nte ne so moto kan sisa do bene jole ne be do so nga pumana ala ya shiri ne be jofila do be kan ka vocal la me obene ka pumala o ta do ne yere do nga ala ba letike do bini do malmatu mami moto wa ngo alhamdulillah ni hereba de fembe na apma didu wambe ala barkada
a man tɔɔrɔ wa n jigi tɛ mɔgɔ ka diɲɛ dugukolo kan ne bɛ fɛ k'aw tɛgɛ minɛ de aw ni ne an ka don alijanna kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ a y'aw hakili dayɛlɛ aw ye sira ala ɲɛ a ye baara kɛ ala kama minnu ye baara kɛ wallahi lahara o jɔyɔrɔ bɛ bonya mun ye Seyidina Usman Bubakar Sidik Umar mun y'o bonya fo ala k'u ma k'aw bɛ don alijanna kɔnɔ siga t'a la u y'u ni min kɛlɛ ka nafolo b'u ni na ka diinɛ in baara ne taara makan ka na nafolo dɔrɔn mɛ a bɛ taa yɔrɔ min minnu ye ciden bɛɛ y'a ye o n b'a di a bɛ taa yɔrɔ min kɔrɔlen a bɛ taa bila yen de alhamdulillah n bɛ dugawu k'an ka Seyida ba n'an ka malimatu n'an kanubagaba Bajalo Sila ala ka barika don a n'a si la n bi yan ti a bɛɛ ye kelen ni ne sara don min baara in bɛ kɛ ne don ne tɛ ne ɲɔgɔn kɛmɛ tɛmɛna baara kɛra o hali sini silamɛya bɛ baara nka jigiya ɲuman n y'a sɔrɔ a kan ka kɛ cogo min a y'a bɛɛ kɛ ten k'a ban silamɛw bɛ wari min da dɔrɔmɛ kelen tɛ mara ni ma min bolo ni ye n bolo don min kɔrɔ danaya kama maaw ye n kanu u b'a tɛmɛ n ka sira fɛ ni n taara Bajalo b'a fɔ mami a kɛra cogo di n ko Bajalo n tɛ se ka wari mara n bɛ siran mo wari ye sitani ma fɛn de a man ɲi an bɛ ala deli ala k'an bɔ diɲɛ bolo